kamu punya sinusitis atau sering batuk dan flu, cobain minum ini deh, Herbapil. Ini itu obat herbal yang punya 7 formula alami, mengkudu, rumput mutiara, cakar ayam, benalu, sambiloto, temulawak, dan madu. Yang terbukti membantu tubuh kamu mengatasi dan melawan gejala sinusitis dengan reaksi 5 kali lebih cepat. Zat-zat aktifnya bisa sebagai antibiotik, antiinflamasi, antipiretik, imunostimulan, dan masih banyak khasiat lainnya. Produknya sudah terjamin halal dan terdaftar di BPOM. Yuk minum Herbapil untuk redakan gejala batuk flu dan redakan sinusitis kamu.